Good morning, good morning, good morning to all fellow Sierra Leoneans. Good morning to all well-meaning APCians. Brothers and sisters, a de sɛn greetings fɔ brothers and sisters dɛn both home and the diaspora. A de sɛn greetings fɔ di wan dɛn we de na detention ɛn prayers fɔ dɛn. Mek Gɔd Ɔlmayti go pul dɛn de fɔ wi. Mek Gɔd Ɔlmayti gayd ɛn protɛkt dɛn. Di wan dɛn we dɔn day, mek Gɔd Ɔlmayti sɔri fɔ dɛn. Ɛn egen, di wan dɛn we de na sik bɛd, mek Gɔd Ɔlmayti gi dɛn mɛdsin fɔ wi. Yu no, i nɔ izi as it is, wi kɔntri, wi ɔl dɔn si wetin ɛn wetin wi de go tru, ɛn wi de fil di pinch tide. Bɔt wi stil de aks da patikyula Gɔd de, bikɔs Gɔd na in gɛt ɛvritin. Gɔd se ɛnitin we apin, i se una put am pantap mi, ɛn na in di Gɔd ɔlwez wi de kɔntinyu fɔ kɔl. Ɛn wi de tɛl am plɛnti tɛnki bak fɔ wetin de apin so, bikɔs in di Gɔd, i no way mek ɔl dɛn tin ya so de apin. Ɛnitin we Gɔd du na di wɔl, i no in rizin way mek i de du am. So, thankfully enough that i de kam pul wi out of this particular bondage, ɛn wi no se we i de kam pul wi de so, dis patikyula dimɔkrasi we de kam naw so, i de bi sɔntin we go fɔ bi an everlasting na dis kɔntri we i nɔ go ɛva shek egen at ɔl bay Gɔd Ɔlmayti in pawa. So that is why wi de aks ɔl peace-loving Sierra Leonean fɔ lɛ wi ɔl ste kam, lɛ wi ɔl go de no se ɛnitin we so fa apin na dis patikyula dunya, na Gɔd na in mek i apin. Nɔ kɔs nɔbɔdi, jɔs mek shɔ se yu ste law-abiding, ɛn lɛ wi go mek shɔ dat ɛvritin so fa we wi pati de se out there, lɛ wi mek shɔ se wi sɔpɔt dɛn wɔd dɛn de. You know, ladies and gentlemen, wi tɛl Gɔd Ɔlmayti tɛnki ɔlwez, as a kin tɛl una, fɔ lɛ Gɔd Ɔlmayti gi wi sɔmbɔdi lɛk His Excellency the President, Dr. Matthew Wilson Samura Kamara, fɔ lɛ i gi wi am na dis neshɔn, fɔ lɛ Gɔd mek yɛstade we in Gɔd bin mol in dɔti, i put in pipul dɛn na dis kɔntri fɔ lɛ dɛn bɔn am, ɛn wi si sɔmbɔdi lɛk dis. Bikɔs if i na bin ɛni aggressive sɔmbɔdi wi bin gɛt we fɔ bin bi wi flag bearer, lɛk bay dɛn tɛm ya so, so mɛni layf dɛn fɔ bin dɔn go. Dat wi no fɔ shɔ. So mɛni pipul fɔ dɔn gɛt injury, so mɛni pipul fɔ de na prizin. Wi ɔl si, ivin do we dis man ste kam, we satin tin dɛn de apin, we dɛn go want fɔ mɛzhɔ am ɔp de, bɔt di Gɔd kɔntinyu fɔ fɛt fɔ am bikɔs Gɔd no in maynd ɛn Gɔd no in at se na sɔmbɔdi we klin na sosayti, we nɔ want fɔ si ɛni drɔp ɔf blɔd fɔ natin, jɔs bikɔs ɔf fɔ in yon sek. So wi de tɛl Gɔd Ɔlmayti tɛnki ɛn wi de pre fɔ am. Mek Gɔd kɔntinyu fɔ gayd ɛn protɛkt am, lɛk aw i dɔn gayd ɛn protɛkt am fɔ wi frɔm usay i dɔn kɔmɔt. Ɔl di kes dɛn we dɛn dɔn tray fɔ kɔl fɔ am, we dɛn dɔn tray fɔ associate am, we dis man nɔ de among at ɔl. Bɔt wi si aw Gɔd Ɔlmayti dɔn gayd ɛn protɛkt am fɔ wi. Sɔmbɔdi kɔl am yɛstade, bin want fɔ kɔl am na da patikyula Chancery Building. Pan ɔl di 18 witnɛs dɛn, in want fɔ go pin in bɛlɛ fɔ lɛ kɔl am pan bad. Bɔt Gɔd nɔ gri. Wetin apin? I shit pan insɛf insay da dɔk de. Dat de tɛl yu aw Gɔd de fɛt fɔ wi na dis patikyula land. Aw Gɔd de fɛt fɔ wi. Ɛn Gɔd de pan fɛt fɔ wi. Ɛn walahi bilahi, wi go si am vɛri sun bay Gɔd Ɔlmayti in pawa. Wi ɔl dɔn si naw, bra we dɛn de kɔl am, yu no, naw i nɔ ivin de na di kɔntri. Bɔt as wi ɔndastand, bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, wi de ɔndastand se tide i de land. Duya wi de kɔl am kindly se mek i kam. Yu no, da kɔntri we yu se na yu de gɔvan, yu nɔ nid fɔ go de rɔn.